Головорез. И шута с собой прихватили. Готовит смешить честную компанию. Вот будет потеха. То, чтоб не мирной. Подозрений на него много. Что, нравится коня, Заман? Анзор, Ошу гупыр, сэры тхьэмыщкӏэр. Мыщыр лъэщ, гъэгъабзэ, псы егъафэ. Къыбгурыӏуа? Фынакӏуэ дэ, фынакӏуэ. Фыныдыхьэ пщӏантӏэмкӏэ, фыныдыхьэ, фыныдыхьэ. Зиусхьэнхэ! Хьэщӏэхэр къэсащ! Ау! Дагъэ, дагъэ, дагъэ.